Thangga ithingda thokkiba laibak thiba thodok amada thangna thinbadagi leikidraba maitai salai thiam imung manunggi miyoi Manipurgi Governor Ajay Kumar Balaga ngasi Raj Bhavan da unnakhre. Governor ga unaraba matung Raj Bhavan gate paumi singa unabada leikidraba maitai salai thiamgi apokpi thiam karunana phongdorakpada mahaki naitom pokchaba machanupa para thokliba thodok asigum makha tana thoktanaba mihar asiga mari leinaba miyoi khudimok matik chaba cherak pihanbiu haina governor da pawdonlamki haiki ngasi governor ga unaba aduda saruk yakiba Khwairamban Ima Kaithelgi Joint Coordinating Committee ki co-convener ki thau pubada natana maitai salai mihat ki mari leinana semkiba JAC ki maru oiba thausu puriba ibe yamana phongdokkibada tha asigi tarukta thokkiba thodok asiga mari leinana numit adudagi hauna governor ga unanaba thorang tawduna lakibani adum oinama governor masa Imphal da leitaba amadi achinba kayana maram oirga ngasi asi leikidrabagi imung manungga unaba yaba pirakibani governor masasu thodok asibu marik chumna khanghalambaga loinana mihat asigi achumba wail fangani haibigi thajaba pirakle haina phongdoki panbi yai tha asigi tang tarukta Bishnupur district ki manung channa leiba Thangga ithingda thokiba laibak thiba thodok aduda leikidraba maitai salai gi mihata chenabani haiba leisabi ani amadi pakhang ani ngasimak judicial custody remand chathaduna leiribani maitai salai thiamgi mamane ngasi aigi ming thiam karuna maitai salai thiamgi mamane aise dange aigi zahatpagi asu yang kuina Governor una phone like the city governor for me in the Zure governor Yam Hazana I saw Haliba Mayamse but it's our Maggie than the Pini Hydra Yam Tana Yam never for stars Yam the Kanatona High Pide Alua I know Mayam the hygienic bumna I give each other but that's how just assume not to put my mother to Tahaning there I sama tondo pukone misuma sama tondo pukum yam yam ngani aduna sigi grande chap chana mayam da mukha na sigumba se tawbu yade haiba se mayam mangna ne amuk tang matik chaba dan di pira ga ne amuk tang wara piu mangang myam si lam helaktana ba nupi mana smain tawi hairaga mathang atoppa target amasu atoppa nupi na torok pise ai mataw tamaga aduna sije mama mo ina ai si tawhaningde adu ai si dang haijarage atai di ai angi patungina loima process sara ai ke su hajar governor hari se Thangga palakro Thangga palakro adumakte palakte kaino ne ba governor hari se tai na te ba governor unajage hai ba se koi na wa thok che thok pa numitu dagi na governor unajage hai ba se koi yam kana tawdana lai adubu governor na out of station oi giba adagi thabak chin giba mayam sigi yengaga akoi na chi di thajalaga thamjaba do nga chi dio honorable governor na pian matam ni na koi na haijari se Governor na ngasi ayaba pibilaktana akoy mama amadi koy lekai gi tawjariba akoy mayam se harau unabi na changan bibisigi damakta governor bu thagatsari amadi governor na hai bu potsigi maramda yamna munna kumna khangdana su leirami khangbirami amaso akoy dasu wa hai kaya ma hai bi rei adudi tung matungina potalaga loina bak fight tangnaga loi thingnaga khangbi gadalmani adubu sumba thabak se koy no governor ma haijarami se Manipur Kangla Park Ima Sei Sida Akoi Masengi Marakta Asuk Yamna Tamoi Sok Patabak Se Amukana Mama Kayagi Pirang Tahan Bigano Sumba Tabak Se Lepan Biu Haibase Queen Governor Hijarami Amasung Governor so Asumba Wael Justice Asumba Do so I dana Tawakani Haibasiki Hazab Pibire Chenabasing hard pada Thangna Thilibasidi I ni hana song thokre konomituda I ne song thokpagi wari ne sidi history ne ba aduga man haijari se moina haise aduga akoi na singnari ne akoi thamoi da singnari ne tauri ba thabak sigi la iba process da moi geng kupu amana silaga silakadaba program mai amamagi matungina Hari basang hana sarianda kalau kami itu sungta thajat dia dan aku ini mayam je haijarga matang step se lain ne aduna asumba se justice se asumba wayen si BBU ahak pasairak BBU hai besini aku ini ujai jadi hauji pharaga leiri se sida ahak pasairak matik cha pasairak se kari ne na lobi ge ba ahak pasairak ti miyam na khangnaramani am loina ba hai tu ragadi sini haina hairakani ahak pasairak se tongana leiraman si makti haijaning dia kai